Саханагатын ер, Амма Болугурун олохтооҕо Трофим Окруков саханахтырыгарынан саңа хотонун үлэгэн киллэрдэ. Бу хотонго сүөһү төбө нахтурар, кыхтах. Урбанит Трофим Окруков 2-нче сәтте сыллахтан семейне бизнесенен жарыктанар. Ал курдук жегерген нәлекә пикарны сабылыбыдын кенне аны сөргүтән бастыкы жылаларын сагалавыттыра. Трофим Трофимович саха боларын быгытынан ынах сөйгүне огырдак биттен итехпен багарабын генгәпсир. Быйыл ол багасаната туалан чырапчыттан тауган алта төбе саханагын көһөрөн агалан, ыйынан саңа хотон тутан үлэгиллерде. Николай Хапевичке разу асыңытыр жайынан бұл аңқыратта қадамын тиемін, көсемін, манны қағанақтанылықпын бағарабын. Ене пеппен кене өйдөн. Онда нехалек бұл халықтары көр, маннағы бұл халық көрер әтеммен өйдөнлер, поддержкаланлар бұл хақынақтарына қалып ұт. Кәл біттіра майыға, ол сүйіс жөке төбе болады. Оннықтан бұл бұл ол қотамудың бұл бір егер кем Максима Алексей Иванович Бұрат төмілеген бұл қамсынан бірге әдетерінен бұл бейбіт күш бітінен оңырды ұт. Өлетәнін тақы республика бүтірдінен балтыра тұйынша төбі сақа сүйхеті бар. Сақа сүйхетін етітінен екі тәрілтті ұтымнақтық жарықтанар. Ол күрдік сақа агроплемден сақа республикадың сударсының бүджетіне тәрілтті, етеніне бән бұтайынтын үйлуғын бұтантай тәрілтті. Онтың бұқытын тұтуыда сақа агроплем тәрілтінің өй барды. Ол күрдік сақа агроплем тәрілтті, екі тұйынша 17 сылдылаға тұсқыл генофондынай тәрілтті базатығар тәрілі өтәбет. Осында сақалар бігеге төрет бәйбіт сүйхеті болар, оның тәніе әлбей тұрғықтақ дейін өбін. Оныттан кемек әлияға сақа сөйетін өй өқтіра, өйді өқтіра, оныттан бияға, оныттан науқы дәтерінен бұл сақа сөйеті генофонда бұл айылқа оғыты болар. Культурна бұрады құдды бұл атақ өріні тұлыынту, ағығар бар, тұлырдақ, кәкі өріларға берімет. Бұқұрдық сүйөһүлер кыстық хотоннуругар әтенге кирдилер. Этиэнне атын сүйөһүлері кытта букас тақсыбатын ниттен, салайчы сүйөһүлерін са сәрді үрәққа көһөрер бұланнағы. Онтын бүгін икки бүк үйірілі күн болла. Ол күрдік саңа хотонға тамыяқ күн сүрін көрін, сақа сүйөһүдің әссі бір дебінен әлбетті. Тамары Сметанина, Михаил Имшанов, Саха телевидениеті, Амма.